Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa amwe ma atongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũlii kwa kĩla ũkũweta kana metũmĩa nzĩa sya kũlua nduthi na ithokoo kwĩyaka mo ene. Aineenea Maragua, kaũntĩnĩ ya Murang'a, nĩwenda ene nthĩ maketĩkĩle kũaanw'a mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Stephen Mwema, maũvoo. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwakũlya ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ maikatwaĩsye ũteti wa kĩmena na ithokoo. Watu wa Central, mimi nawaomba kwa heshima, hata kama tuko na siasa mrengo huu, mrengo ule, mimi nawaomba kwa heshima, hiyo siasa yetu tuifanye kwa njia ya amani. Iwe ni siasa ya kushindana na ajenda ya kusaidia wananchi. Tushindane ni nani ako na ajenda bora zaidi ya mwingine ya kufanya kazi ya maendeleo. Lakini tusiweke vita na fujo na uharibifu wa mali katika siasa zetu. Aineenea kũya Maragua, kaũntĩnĩ ya Murang'a, vala eandamanĩte na atongoi angĩ kuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, Kindiki nĩwaumanĩe atongoi ala ũkwasya meũtũmĩa nzĩa sya ithokoo kwĩyaka kĩũteti, ayasya kana kĩĩ nĩ kĩndũ kĩtaĩlĩte kwoneka vaa Kenya. Ule mtu anajificha katika mashindano ya siasa kuleta fujo, kuleta uharibifu wa mali, ajue huyo ndiye adui mkubwa wa watu wa Mount Kenya. Kwa sababu ile supermarket unachoma, huyo mwenye hiyo supermarket ameajiri watoto 100, na hao watoto wanatoka hapa. Mimi nimeona wanabiashara wetu wanalia. Iko moja pale Kirinyaga, pale Nice City. Mtu ameweka pesa yake, maisha yake yote, ameweka pesa yake. Saa hii, karibu hiyo mahali ichomwe kabisa, ni vile polisi walifika mapema. Ũneeni wake nĩ wakwatwa mbau nĩ atongoi ala eandamanĩte namo, evo mũyumbe mwolote Sabina Chege na seneta mwolote Karen Nyamu. Mimi naomba sana tukue watu wajanja, tupate uongozi mzuri, si ndio? Uongozi itakuja iwaunganishe hivi, tuwapatie pesa, mujisaidie na maisha yenu iendelee, sio kuturudisha nyuma. Hiyo tunakataa. Mtoto akizaliwa, anazaliwa siku ya kwanza unanyonyesha. We, ukienda 1 year, anaanza kutembea kidogo. Second year, anaenda shule. Niwaulize, unaweza fanyisha mtoto exam ya form 4 akiwa form 2? Hiyo ni haki kweli? Na si hata kuna one term, two term, akifika third term ndio anaenda form 2. Kwa hivyo ndio mimi ninasema, kwa sababu serikali imeanza kazi, imeajiri walimu wengi sana na tunaendelea. Lengo letu na nia tukiwa Wakenya ni kuhakikisha kwamba tukiwa jamii moja. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV.